Ntse Iab ces koj nyiam nyiam es ua thaj koj. Coj kuv tus niam na, zoo nkaus li kuv saib twb tsis chom tab sis mas ces thaum thaij rau hauv no mas khwv ib yam kuv ntsia mas zoo nkaus ib yam li kuv tus niam no nim chom chom na, zoo nkaus li niam yog ib tug niam kawg diab thaum yus saib rau hauv koob thaij na. Ho yog yus saib tiag kuv tus niam no twb tsis chom, twb tuaj ncaj ncaj rau hauv xwb os, tiam sis mas cas muab thaij li no rau hauv mas zoo nkaus li zoo ib yam li kuv ob tug niam no mas nim kawg kawg dib tas zog. Ob tug no, tus ib nyuag su zog no ces tus ntawd ces thaum ub nws yog tus es nim no tuaj rau sab saud ces tus qub nyob rau sab hauv ces nws thiaj su zog. Ho tus sab laug tom no no ces thaum ntawd ces tus qub yog tus es, tus qub yog tus nyob sab saud, nws yog tus tuaj nyob sab hauv no na ces thaum tus qub es nim no poob lawm ces nws mam li los nyob, nws ob tug no mam los nyob ua ke li no, tab sis mas ob tug no yeej ib yam li ib tug nws tuaj rau tus qub sab saud, ib tug tuaj tus qub sab hauv ces ob tug no nws thiaj tsis sib txig zos na, ib tug thiaj ib nyuag paus zog me me ib tug. Hniav mas cas thiaj tsis pom, hniav ces tsis pom mas hniav twb nyob ntawm ncauj ke xwb. Lub ntsej muag ces lub lawv pom tag nrho tus neeg ces yog qhov lawv pom number ib. Lub ntsej muag ces lub number ob ntag ho, ces kaus hniav ces number peb kiag ntag ho, qhov tib neeg pom sai na. Qhov tib neeg tsis tshua pom ces yog hauv lub siab xwb mog. Hauv lub siab tib neeg pom tsis tshua tau, cov txawj txawj zais siab ces lawv thiaj li tsis pom xwb, ho cov tsis txawj zais ib yam yus no ces yus siab zoo li muaj li cas ces yus qhia tawm tag. Cov pom pom hniav ntawd mas yog ib yam nws tus kaus hniav tuaj luv luv. Tus kaus hniav tuaj luv luv ces thiaj pom tas. Kuv ob tug no ces ib tug nyob ib nyuag paus zog, ib tug nyob ib nyuag siab zog, tab sis tsis paus loj npaum cas. Tus nyob, tus es nim no ib nyuag su, ib nyuag nyob tau ib nyuag su zog ntawd los yeej tsis su siab npaum cas. Yog tias muab dab tsi ntsuas no ces ib tug ib nyuag tshaj ib qho nej xwb, tab sis mas yog koj saib no ces khwv ib yam li zoo nkaus li chom tsawv. Zoo nkaus li nim chom tsawv ntxiv li ncauj twb yuav luag khwb tsis tau. Coj pab me nyuam ab Hmoob nrad tuaj si dua. Peb tsis muaj hauj lwm peb. Muaj qhov ze ces nres qhov ze li mas me nyuam tub. Cov nws hla los tsis hla. Tam no me nyuam ab Meskas tseem tsis tau tuaj coob. Ub, cas nkaus ze lawm na. Mas nqi los mas. Lawv mas li no los nim zoo siab cuag li na. Mus nram no, mus nram no. Ho yog koj txoj niag hlua nraum nraub qaum plam ne. Mas me khi koj, txhob mus pem koj mas. No kuv khi koj txoj hlua tsho rau. Tus me nyuam ab tsi, cov niag khaub ncaws koj yog me nyuam khaub ncaws dab tsi ne? Khaub ncaws co los. Ces khaub ncaws co no zoo nkaus yog ntxhais yees cev yom. Yog ntxhais yees cev puag thaum ub niam tais Kab Yeeb nqa tuaj, ntxhais yees loj es nqa tuaj rau me ntsa iab tus niam laus Paj Yeeb hnav. Puag tsaib no los yog tsaib ub ne ntsa iab twb hnav ib zaug thiab. Thaum ntawd ntsa iab tseem me me, ces xyoo no ces hnav ces khaub ncaws ho me me. Ub, Cas kuv nyob tom ntsia nkaus neeg twb tsis coob li, qhov cas tuaj txog neeg coob luaj. Nws tuaj ua si tej qho zoo li no na, tuaj txog mas nim zoo siab kawg li. Ub, tshav kub cov yees no tsw tsw heev os me nyuam ntxhais. Me nyuam ntxhais, me nyuam ntxhais co, hnav khaub ncaws co lawm no. Lub me nraub qaum mas ntxim hlub tshaj yam lub me xub qwb. Me nyuam ntxhais nkauj co no yuav ntaus dab tsi, lub no hu cas? Kuv tsis paub tej no npe. Ub, yom nrov nrov saib yom. Twb sib zog vaj thiaj nrov as. Yog no yog pab nus muag. Yam tuaj ua si no mas zoo siab kawg li me nyuam yaus na. Coj nej tuaj ua si no mas lwm hnub es kuv laus es kuv hu nej mas nej yuav tsum tuaj saib kuv na. Thaum me leej niam leej txiv coj tuaj ua si npaum li no. Nws tsis ceev faj os, ceev faj lauj, tej ko tsis hlub yus. Paj Yeeb, koj hnav luv luv no, tshav kub koj sab niag kav hlaub. Ntse iab los puag pem, ntse tseem puag pem ub. Hais lus cuag li twb nyob ntawd. Nej maj mam na. Plaub hau los muab txiav luv luv thiab. Tshwm ntawd sav. Ua yog daim niag tiab kauv tas, koj daim niag tiab kauv, kauv rov saud. Maj mam lauj, tej no mas ntoo li ntoo xwb. Hnub no sov tsawv es zoo nkaus li tseem sov tshaj nag hmo thiab. Hav zoov nuj xiab, hav zoov nuj txeeg. Mus zoo mas. Hauv. Ua si li no xwb los tsis tau tuaj ua si mas npau li npau heev lawm yom. Tuaj ua kiag nyob li no los nim zoo siab tas ho ntau thiab no tiag. Tus me me no mus ntag, tus me nyuam ntxhais Hmoob co no na. Ces khaub ncaws yog khaub ncaws co no. Ua yog rau puag hauv lub cov nyuam ntxhais os. Puag nrad tsau tsawv. Ub, nyob puag hauv. Tsw tsw yees li, tsw tsw lawv tej hmoov ntoo ntawd thiab tsw tsw es. Me mos, xob nce, xob nce pob zeb ko, nej hnav suaj, nej hnav ris luv luv, nej hnav ris luv luv ces nim no xob nce pob zeb. Koj rov qab tuaj ua slide dua los? Ua thib no ces wb pais. Ces kuv yog ib tug, txhob ua ko tsam ntog. Yog ib tug neeg tsis nyiam ua si mas zoo nkaus li kuv laj tos me nyuam ua si. Koj txiv tsis nyob ntawm koj ntse. Koj pais koj. Me mos nyob nrad xwb pais. Nws pais pug nrad. Pais mas. Mus mas nce iab mus mas mus pug hauv. Koj txiv tsis nyob hauv. Koj tsis pais pug tod. Nws pais pug hauv. Pais mas. Nce no ho, koj nce no ho, me nyuam ntxhais. Nws yuav mus los nws yuav nyob ne. Mus. Mus lauj, koj hais kom koj txiv nyob nrad tos koj los. Kuv tuav tes koj. Tuav tes. Tuav tes. Koj pom koj txiv me nyuam tub? Ub, sov sov nplaum li os. Ub, yuav me nyuam ntxhais twb tsis cuag kiag los ho. Nce koj qis tob no hwv. Be careful. Koj tsis pais, koj me ais koj tsis pais nce. Koj me koj tsis pais, wb pais qhov no, koj ua slide no hauv. Koj me me, koj tuav tsis cuag pug saud. Koj txiv tshwm ntawd koj txiv tseem pais ntaus hlau txias qhov twg. Koj tseem mus ntaus hlau txias qhov twg? Twb tsis pom koj qab. Nce siab kawg li nyuam tub no. Nws tsis kam mus ces kom nws los. Cov nyuam txhob puab no. Nyias hlub nyias tus kheej os, Nkaj Lem os. Ub, sov sov cov niag yas, cov niag lawv muab pom no yog yas mas zoo kawg tab sis mas tshav ntuj tuaj mas tsw tsw yas kawg. Kuv pais zaum no tos lawv xwb, kuv mas kuv laj tos lawv. Ua yuav, ua yuav, cov nyuam ntxhais me los thiab lauj. Pab no yog yus pab xwb. Koj li tsis kho brother nkawd kho. Puag saud. Tus nyuam tub no mas nws tsis nyob xyaw nws cov nus muag li tiag. Nws tab los nyob nws ib leeg. Nyob tom ko kuv nyob tom no tsa koj ho. Mas mus saud. Neb ob leeg tuaj tom koj ho. Ntshe neb tseem hnyav tshaj kuv yom. Kuv nyob tom hauv paus. Tej keej tej no yog hlau nkaus xwb. Tus me nyuam no hwm no mas peb los kiag no tseem khiav kiag lwm qhov thiab. Nce mas, nce mas. Nce. Ua yog, sov me mov nyob pem hav ntoo pem mas thiaj laj siab os. Tuaj kuv thaij koj duab ntawm no, ib thaj kom pom khab hlaws hlo na. Ib, ob, peb. Koj khaws khov kuv mam los kiv rau koj. Khaws khov lawm, khaws khov. Khaws khov mas. Kuv khaws khov kuv ua ceev. No mas kiv qhov muag dhau. Ub, me mov kuv hnov sov kuv dhau. Lawv koj twb tawm hws os, koj cov hws twb ntws ntws os. Txhob ntse siab mas. Tsis nce siab koj. Siab, txij neeg qhov ntawm koj rau hauv av no na. Keej os. Tus nyuam ntxhais, ub, sov sov nws. Sov sov peb tus me nyuam ntxhais. Koj tseem mus, koj tseem mus. Tos peb mam ua ke hla kev. Es nws nom hwm tsis los na. Pab coj nws los. Pab hu nws, nws tsis hnov. Neeg coob coob qw qw tsis hnov. Pab nce, mus zoo. Mus pem cov hav ntoo no thiaj tsis tshua sov thiaj laj siab zog. Mus pem hav ntoo no tsheb txoj kev. Ua yuav tsheb los mas. Hluas nkauj Hmoob lawm, tom hav zoov no mas muaj yoov lawm, koj ob sab kav hlaub dawb dawb yoov zoo siab rau koj ob sab kav hlaub. Pem hav ntoo ces nkaus laj zog nram qhov chaw si na mas, nim no muaj cov niag yees thiab muaj pob zeb tshav kub saum tuaj tsis muaj ntoo ntxoov ces sov sov. Maj mam tos ob tug laus thiab mas. Ua yog kev tsheb sav puas yog? Yog kev tsheb lub niag ntawd lawv muab pov tseg sab tim ntug kev os. Yog, Ncaj Iab tsis pais tom koj pob. Lawv pov tseg tom ntug kev os. Nws nplauv keem los. Cov niag ntawd cov niag nplauv keem los muab sau pov tseg pem ntug kev. Ua aib no tsis tau taub tuaj. Lais xob koj khawb ub khawb no mas. Lais xob khawb ub khawb no. Es nim no hnub no lawv tsis yog hnub qhib train. Xyov puas tau txog caij lawv qhib. Rau qhov lawv qhib muaj caij xwb. Lawv tsis tau txog caij qhib os, lawv hnub txog July rov tod. Tam sim no mas es cov nej cia ncaj qha tom cov niag hav khib nyiab tom koj na. Tom no yog khib nyiab ho. Nws xav tias kom mus pem lub ua si pem. Tom no yog khib nyiab lawv muab sau pov tseg. Lawv, peb mus rau sab ntug hav nyom no puag tod xwb. Nram koj yog tsheb txoj kev. Peb walking mus no thiab tsis haj koj. Ua tshaj mus nram koj pib los lawm. Nws kuj taug es nws na, nws tsis to taub peb hais li os. Cov nram no thiaj li mus ntsiag to, peb tus nyuam tub ntxawg ntawd mas yus hais zoo los nws yeej tsis yuav li. Yus hais tias qhov tod tsis zoo no los nws yeej tsis paub li ces nws quaj tas zog. Ua lub ko puas kub pob tw os? Tsis kub los? Lawv nyuam qhuav txhos lub ko heev. Yav koj zaum, neb zaum tig, neb tuaj sab tom no, zaum tig sab tom no, kuv thiaj pom neb. Yav, cov niag yav ntawd rau nrad thiab ne. Yus hais tias puas no los nws tsis to taub, nws xav pom kiag ntawm nws lub qhov muag. Koj seb, cov no twb yog cov nplauv keem lawv thiaj muab sau coj pov tseg pem no li. Cov rooj no los nti nti tawv lawv thiaj muab sau los pov tseg pem no. Mus saib ciaj puag tod. Me mos koj txhob thab nws kiag, nws tsis to taub os. Tuav Ncaj Iab tes, Ncaj Iab tuav brother tes. Txhob mus ceev ceev, Ncaj Iab thiaj mus yeej koj. No khaws pob zeb, no khaws tau ib co pob zeb loj tso ntawm nim no lub tsheb sab qhov rai lub qhov ntawd na, sab ntawd paug av tag. Nyuam tub, koj lub pob tw paug av tag. Ua kuv tsis nqa water los a. Es teacher lawv twb coj nej tuaj rau qhov twg na? Cov tshav ntse tsheb no khwv ib yam cov tshav ntse tsheb tim Nplog teb, nram nroog muaj pob zeb. Pab me ab naib, lam muab nej thaij thaij thaum nej me me no cia hnub nej loj nej thiaj tau saib nej tus kheej os. Peb mas peb lam teeb tus nyuag YouTube no los thaij peb cov me nyuam ua si li no khaws cia xwb tiag. Los peb cov nej nquag nquag niaj hnub thaij cuag li lawv cov ua YouTube yuav nyiaj thiab lauj. Peb thaij ua si, peb cov niaj hnub thaij ib yam li lawv cov ua YouTube yuav nyiaj, niaj hnub thaij thiab no tiag. Peb mus si ces peb thaij cia, lwm hnub yus ho nyob hauv tsev yus mam ho saib, thiab lwm hnub lawv loj ces lawv thiaj li pom thaum lawv me lawv ua si ib qho dhau ib qho. Ua es tej ko lawv puas pub nej mus saib mas? Taug cov kev txhob mus hauv cov tsev, ua cov tsev nkaus tsaus tuj tau luag. Txhob nkag hauv. No, no smoking. Yeah. Oh, no smoking. You do not smoking. Hauv no mas tej twj, hauv no mas yog tej twj qub. Lawv caij nees puag thaum ub, lawv caij nees, lawv tej cuab yeej puag thaum ub. Los ua ke tom no me mos. Me mos, los ua ke tom no txhob mus deb tsam muaj aub na. Lawv cov twj qub qub puag thaum ub. Txhob pais hauv, tsw tej khoom qub ntxiag xwb. Tsw roj ntxiag tej khoom qub qub thaum ub lawv muab khaws tseg no ua saib ua dab muag. Tej twj tej cuab yeej ua noj ua haus. Lawv cov khoom, yus tsis paub, yus tsis tau siv dua. Txhob mus hauv, nyob ntawm koj xauj ha. Nyob koj xauj ha. Txhob qhia nws mus mas. Tsis mus, tsis mus, tsis mus. Cov ntoo no sab nraum no yus twb pom thiab ne. Lub no yog lub dab tsi yom? Tom no, tom no, los na, tom los. Tej khoom no yus yog me nyuam, yus yog me nyuam neeg yus yeej tsis paub siv tej khoom no li. Los tom no ntse yaj. Lawv yog cov es nim no neeg txawj txawj tsim tej no lawv thiaj txawj siv. Pab, no smoking no ntse yaj lawv sau hais ntawd na pab. Yam, tsis pub haus luam yeeb na. Me mos koj maj mam tos peb mam mus mas. Mus ceev ceev li koj mas tsis yog ua si os, mus li koj mas yog muaj hauj lwm maj. Ho luag hais tias ua si no mas tsum maj mam mus kev ywj yauv. No ua hauj lwm dab tsi thiab? Yog ice cream xwb. Me mos, pab yaj koj lawm. Nej nyob ntawm ko kuv thaij nej picture. Nyob pem nej thiaj thaij picture saib. Khwv yam lub tsev qub tim Nplog teb yog. Ntsia no mas me mos, ntsia no, ntsia no. Pab hauv, pab hauv. Nej sawv kiag ntawm lub taw rooj ko. Sawv ntsug xwb, sawv ntsug. Pab yaj, los sawv ntawm no, los sawv ntawm lub taw rooj. Nkaj lem, nkaj lem los thaij duab. Ua cov khwv yam ob lub niag nruas nyob pem yog cawv los lawv tso ua cawv los. Lawv cov tsev lawv khaws lawv tej ub no qub qub kuv tsis paub li. Kuv yeej tsis paub tias lawv cov khoom ntawd siv dab tsi rau dab tsi. Yuav mus kom txhua lub tsev rau. Pab. Me nyuam ab Hmoob, nej twb noj, peb tug hlob no lawm nej twb noj no tshais me me ntxov ntxov, peb twb txog txij peb npaj tau tuaj ces twb tav su dua ces twb tav txog caij tshaib plab es tsam no ntshe nej twb tshaib plab. Tam Cib, tus niag noog nrad yog noog cas sis yav hauv ho ua kav hlaub yog kav ceg. Ua puas zoo mus? Nyob daum no xauj xwb. Hais yaj no mas. Kuv yog kws tshiab xwb, kuv tsis tau kawm tawm kuv lam txiav. Kuv cov me nyuam lawv cov plaub hau xwb. Kuv ces kuv tsis tau kawm ib qho luaj cas li. Tsis muaj neeg txiav ces kuv cia li khaws nkaus txiab txiav xwb. Mam muab lawv xyaum muab lawv kawm. Lawv kaw hauv rooj ko ces tsis pais. Tsis pais, tsis pais. Tej zaum muaj neeg nyob hauv. Muaj dab tsi nyob hauv a? Yog yuav nyiaj ces tsis muaj. Ib yam li nej saib ua rau dig nyuam yaus yus saib yus twb tsis muaj cov paj xoom dab tsi ces tsis tas mus them nyiaj nkim. Ntawm ko yog tshaib txoj kev mus rau sab ntug lawm. Peb tsis muaj nyiaj peb, tsheb los, los pem no, los pem no. Pheej khaws pob zeb thiab ob niag nus muag no na. Neb khaws pob zeb ko ces neb tes loj av tas thiab nkawd pom pom pob zeb ntawd ces nkawd pheej mus caum nkawd lub pob zeb ces nkawd tsis saib kev. Me nyuam ab Hmoob ua mus zoo lawm, cas khaub nkag nej cov khau. Cas nkaus kuv pheej saib hauv kuv lub foos no zoo nkaus ib yam pos huab. Tshaib tuaj tod tuaj lawm Paj Yeeb lawm. Me nyuam ntxhais os, peem las li os. Tshav kub li kub, khwv pos huab luaj. Muab pov tseg, pob zeb xwb pov tseg. Txhob ntaus nws. Txhob ntaus nws. Nej puas thaij duab? Nej puas thaij? Luag luag mas, koj tuaj se koj tsis chim li koj ces nim no. Ua inside twb zoo yam tej peb pom pom ne. Koj yog ib tug neeg tsis txawj txuag nyiaj, qhov twg los koj ua kom peb poob nyiaj na. Koj ua poob nyiaj koj mas lwm hnub koj loj koj laus mas koj tsum ua ob txog vawj thiaj txaus koj siv. Ntsia no kuv thaij koj piv tshawm. Xav maiv yaum, ib pliag tsis zoo nraug. Ib, ob, peb. Be careful. Pab Yab xub mus tom koj tsheb los na. Pab Yab koj npau cas npau na. No los ntxuav no sab khau. Koj li, ua yog nca Yab lawv mus tshuam khau rau nws os. Los loj siab siab puag saud ces thaij tsis duav nws li. No ntsia no. Pab nyuam ab Hmoob los saib lawv ua tsis hauv. Ua txhob hais ntawd rau lawv. Me mos xob tiaj ko. Pais puag tod koj txiav. Pais puag tod. Pais me nyuam tub. Ua yog yus tsev xov cov ntsa laj kab siab npaum no mas ntshe zoo tshaj. Txhob diaj, txhob diaj. Me mos ntawd lawv hu cas, lawv hu tias lawv ua tsi? Lawv ntaus baseball. Tus ntawd txhom tus ntawd pob tw los av tas li. Leej twg lawm? Yav txhob koj nws. Pais lawm qhov lawv nqhis dej, nqhis dej peb mus. Paj Yeej, tos peb os. Peb nyob qhov no ntxoov ntxoo kawg. Ub yuav da luam hauv av txhom tej ntawd pob tw los av tas. Ub, cas lawv tsis ua tej hnub es kom txhob sov lawv thiaj li txhom, lub ntawd thiaj tsis sov pob. Ua no ces tshav kub kub ces ziab tshav xwb. Ib co neeg nyob pub tid tuaj saib thiab. Cov neeg nyob tim lub, cov rooj zaum tim. Tshav kub kub, tsis los zes rau kuv kiag li. Yog me nyuam ntxhais yom, me nyuam ntxhais. Ua txhob nqa pas mas, ntsia kom nkawd muab pas cia mas. Muab nqa pas koj ces tshum, nws tsis paub ceev faj tshum lwm tus. Nws nqa tau tsheb, tsheb hnyav hnyav tub. Ua peb tau lug nyob no rau qhov tias nej tsis nyob twj ywm thiab, kuv ib leeg ces kuv saib xyuas tsis tas npaum. Tshav kub kub, pab no tim tshav, pab no dub tawv tas. Me nyuam ntxhais, txhob nqa pas mas me nyuam ntxhais, pheej nyiam khaws khaub lawm ne. Tus me nyeeg ncim hlub, nws lub me nraub qaum dawb dawb coj tuaj tiv tshav. Puag thaum ub, tsob 2021 los 20 ne peb tuaj, tus me ntsa iab tseem mus tsis tau tau heev mas peb maj mam. Ub, koj paub lawv zaum saud mas tshav kub kub, cov rooj saud los kub ho, no zaum mas nqhis ua dum heev. Ua saib peb nyob kiag nram qhov hav ntoo no mas laj siab laj siab. Ub, xyov lawv puas nyob tau twj ywm. Yog tias nej xav mus lawm ces peb mus xwb. Tsis zaum tsev. Yog Paj Yeeb tsis tos peb ne. Tos peb mam mus. Mus ua plag nplav li. Tus nyuam tub no ces nws zoo siab kiag ces tus hnav tsho ntsuab tom tsis zoo siab lawm no tiag. Ntsa iab pib pib os. Tsis, koj tsuj rog tsis. Mus koj quaj kuv thaij laib koj quaj rau hauv no. Ub, cov av no yog es nim no muaj ib co es kab es nws laij av sab nyob sab hauv, nws laij av lawm. Cov hu ua tshwb liag na. Nyob ntawm hav ntoo thiaj tsis sov os. Me lem, nej hnav cua cua luam. Peb los mus lawm, peb los mus ces, lem tsheb. Zoo siab ua tsaug, peb los, peb tej zaum peb yuav, xyov peb yuav mus tsev los peb mus qhov twg, tiam sis peb twb thaij ntev ntev ces li ntawd na, es sib ntsib dua, zoo siab thiab ua tsaug ntau.